Okey, hari ini saya mau sampaikan payung yang ketiga. Apa yang saya maksudkan? Orang Melayu berkata, "Sediakan payung sebelum hujan." Dan Rasul Paulus dalam suratnya kepada jemaat di Efesus sebenarnya telah menyenaraikan 7 perkara yang perlu diamalkan, disediakan, dilakukan oleh orang Kristian supaya bila sampai hari susah atau Paulus panggilnya masa kejahatan, kita akan tetap berdiri dan tidak tumbang, tidak jatuh. Saya sudah memperkenalkan 2 payung yang perlu kita sediakan sebelum hari kejahatan datang, dan hari ini ialah payung yang ketiga. Nah, payung yang ketiga ini diambil daripada Efesus 6 dan memang semua payung diambil dari sini. Payung yang pertama, kalau hari itu masih ingat, ialah kebenaran. Payung yang kedua, perbenaran. Dan hari ini, persediaan menyebarkan Injil perdamaian. Persediaan menyebarkan Injil perdamaian. Ini ialah 4 perkataan daripada versi Borneo, sedikit berbeza daripada apa yang saya biasa pakai, baik dalam Alkitab Indonesia maupun dalam Alkitab bahasa Inggeris. Tetapi konsepnya di sini ialah untuk menyediakan diri bagi hari kejahatan yang akan datang. Saya sebagai seorang Kristian harus bersedia, menyediakan diri, ya. Dan bersedia untuk buat apa? Bersedia untuk perkataan yang dipakai di sini dalam versi Borneo, biar saya lihat sekali lagi, ialah mana pula? Persediaan menyebarkan, ya. Perkataan yang dipakai di sini ialah menyebarkan. Dalam bahasa lain, dalam terjemahan lain ialah mengungsikan, share dalam bahasa Inggeris. Jadi, kalau saya mau bersedia untuk menghadapi masa kejahatan, saya mesti bersiap sedia, saya mesti menyediakan, saya mesti sudah ada sesuatu untuk disebarkan, sesuatu untuk diberitahu, sesuatu untuk dikabarkan, sesuatu untuk dikongsikan. Dan apakah yang harus saya sedia untuk kongsikan? Dikatakan di sini Injil perdamaian. Injil perdamaian. Saya yakin bila perkataan-perkataan ini diterjemah dalam bahasa Melayu, kerana ini dalam Alkitab dan penterjemahnya orang Kristian, jadi perkataan Injil itu diberi huruf I besar dan diterjemah sebagai Injil. Tapi dalam bahasa asalnya, ia hanya bermaksud berita baik. Berita baik. Berita baik yang bila dikongsikan menghasilkan perdamaian atau menyebabkan perdamaian terjadi. Okey, jadi apa semua ini kaitan dengan menyediakan diri bagi masa-masa kejahatan? Begini, pernah kamu ditanya, apa khabar? Saya yakin kerap ditanya, apa khabar? Ya. Dan jawapan yang biasa kita jawab ialah kabar baik. Tapi kita tidak sambung dan menerangkan apakah kabar baik itu. Ya, sebagai orang Kristian, kabar baik yang terutama ialah karya Yesus atas kayu salib untuk mendamaikan kita dengan manusia. Tetapi sayang dan sedih kalau kita hanya menghadkan kabar baik, berita baik, Injil kepada maklumat itu saja. Dalam petikan ini, konsepnya ialah sebagai seorang Kristian, saya harus
Setiap hari sediakan khabar, berita, cerita yang baik. Dan bila cerita itu yang telah saya sediakan disampaikan, dikongsikan, disebarkan, orang yang mendengarnya akan mengalami kedamaian, akan mengalami kelegaan, akan diberkati dengan maksudnya, dengan maksud lain. Ya. So, soalan saya ialah, adakah kamu mempunyai khabar baik setiap hari? Ya, setiap hari, apakah kamu ada sekurang-kurangnya satu khabar baik? Nah, apakah benda itu khabar baik? Dalam maksud penggunaan biasa perkataan ini, khabar baik ialah apa-apa saja jenis cerita, apa-apa saja cerita yang positif. Ya, cerita yang positif. Sesuatu yang boleh kamu ceritakan tentang diri kamu yang telah kamu alami yang positif, atau sesuatu yang telah kamu lihat yang bila diceritakan menghasilkan kedamaian. Itu saja. Jadi kita harus bersedia mulai sekarang untuk menyampaikan, ya, harus bersedia dari sekarang untuk menyampaikan berita baik. Sampaikan berita baik. Jadi berita baik ialah apa saja yang kamu boleh ceritakan tentang diri kamu yang telah kamu alami, yang telah kamu dengar, yang telah kamu lihat, yang berunsur positif, yang telah membuat kamu gembira, atau bila diceritakan akan menggembirakan orang lain. Ya. Dan saya tertarik dengan konsep ini, jadi saya telah berusaha untuk membuat kajian sedikit dengan tanya Google, dan bukan main banyak artikel yang saya jumpa yang menerangkan betapa baiknya dan perlunya kita selalu mengabarkan berita baik, selalu sharing good news, selalu bila orang tanya apa khabar, kamu ada khabar baik, kamu ada cerita baik, ada berita baik tentang diri kamu untuk dikongsikan pada orang lain. Dikatakan di sini, kalau kamu selalu biasa bercerita apa yang baik yang berlaku dalam hidup kamu, kamu akan dapat berhubung dengan lebih cepat dan dengan lebih intim dengan orang lain. Kamu lebih optimistik, kamu lebih positif dari perspektif hidup, dan dari segi kesihatan pun kamu lebih cepat sembuh dan lebih cepat sehat. Of course, kamu akan menjadi orang yang lebih gembira dan berpuas hati dengan kehidupan kamu. Dan ini saya dapati sangat mengejutkan, kerana ramai orang bila ditanya apa khabar, dia dengan cepat dia menceritakan khabar buruk, khabar tidak baik yang berlaku dalam hidup dia. Tetapi kajian telah dibuat, sebenarnya kita mengalami peristiwa-peristiwa yang positif dan baik 3 kali lebih banyak daripada yang negatif setiap hari. Cuma kita tidak dengan sengaja fokus kepada yang baik, mencari yang baik dan ceritakan yang baik. Tapi kalau ini dilakukan, inilah sedikit daripada faedah-faedah yang dialami. Yang lebih best lagi ialah mereka yang mendengar khabar baik kamu dan respon dengan positif, menerimanya dengan gembira. Perkara yang pertama yang sangat bagus ialah mereka juga menjadi gembira. Mereka juga menjadi lebih positif. Ya, banyak kali bila sesuatu yang baik terjadi waktu saya kecil dahulu dan diceritakan, frasa yang dipakai ialah saya mau tumpang gembira. Mau tumpang gembira, mau pinjam kegembiraan kamu, mau ikut bersama dalam kereta kegembiraan yang kamu sedang pandu sekarang. Ini satu cara yang paling senang untuk menggembirakan orang lain. Kongsikan berita baik kamu supaya mereka boleh tumpang gembira. Tetapi dikatakan bila orang mendengar berita baik yang kamu ceritakan tentang diri kamu, mereka lebih tenang, mereka lebih optimistik, mereka lebih positif pandangan tentang hidup,
mereka dapat tidur dengan baik dan mereka ada semangat yang baru. Jadi saya untung bila saya bercerita apa yang baik yang berlaku dalam hidup saya, pendengar saya kalau dia terima berita baik saya dengan positif, akan juga untung. Oleh itu, untuk perkongsian saya hari ini, saya beri satu kerja rumah. Mulai sekarang, setiap hari, sama ada awal pagi bila bangun atau sebelum tidur, tanya diri kamu satu soalan. Dan soalannya ialah, apakah kabar baik yang boleh saya kabarkan hari ini? Apakah satu perkara baik yang telah saya alami hari ini, yang telah saya terima hari ini, yang telah saya lihat hari ini, yang telah saya dengar hari ini, yang boleh saya kabarkan, boleh saya kongsikan, boleh saya ceritakan pada orang lain? Ya, itu ialah persediaan. Sediakan kabar baik yang boleh kamu kongsikan. Dan setiap kali bila ada peluang, apalagi bila orang tanya, apa kabar? Kamu kata kabar baik dan kamu sambung dengan kabar baik itu. Ceritakan, terangkan baik yang telah berlaku dalam hidup kamu. Lakukan ini setiap hari. Setiap hari cari sekurang-kurangnya satu perkara baik dalam hidup kamu yang boleh diceritakan. Dan saya yakin selepas 2 minggu, 4 minggu kamu lakukan ini setiap hari, wah, kamu akan berubah dan orang lain akan berubah. Dan bila sampai masa-masa jahat, kamu sudah terlatih untuk mencari yang baik, fokus kepada yang baik, bercerita tentang yang baik. Jadi jahat yang sedang berlaku hilang bisanya dan kamu boleh terus berdiri teguh.